farina. Un, lo tipe que n'a parlat lo promier es un marselhés, lo professor Raoult. Es un dis especialistas mondiaus li mai reconeguts dins son especialitat. Dos, a dit qu'aviá pas tròp mau marchat dins son servici e que faudriá belèu lo conselhar coma remèdi. Tres, a dit tanben qu'aqueu remèdi èra estat utilizat despièi au mens 30 ans dins lo monde entier sensa pausar vertadierament de problèma. Quatre, mai li cataus de París an dit qu'aicí, an dit qu'ailà, basta, an tortilhat lo cuou un bòn moment e an pas vougut se ne'n servir. Cinc, an mes a faire si pròpris experiéncias en disent que dins 6 setmanas aurián la responsa. Sièis, alòr que toti li jorns i a de centenas de malauts que crèban dau corona e que dins 6 setmanas, coquinassa, sarem toti mòrts. Sèt, basta. Ieu dise aquò, mai siáu pas un grand saberut dins lis afaires d'infeccion, de contagion e nimai de cloroquina. Mai quand meme, de fes que i a, se ne'n passa d'estranjas. Anessiatz quand meme pas me dire que tot aquò es just un afaire de concurréncia entre cercaires au laboratòri? Vuech, a, quand meme, se l'asard aviatz dins l'idèa de vos ne'n servir, vau quand meme mielhs demandar d'abòrd a son medecin, ges d'automedicacion, comprés? Mèfi!